Mereka meyakini mereka sanggup melihat hal yang gaib seperti malaikat, bisa melihat surga, melihat uh, melihat uh, neraka. Kemudian ada yang mengakui di antara guru mereka itu pernah berjumpa dengan Allah. Kemudian mereka lebih mementingkan amalan-amalan sunnah daripada amalan wajib. Misalkan kalau mereka berzikir, maka mereka akan berzikir terus menerus walaupun hari Jumat tidak pergi Jumat, tapi terus berzikir. Jadi sholat Jumatnya tidak penting. Ya. Begitu juga mereka <tuh> amalan sunnah lebih dipentingkan daripada amalan-amalan yang lain. Selanjutnya mereka juga mengatakan bahwa ilmu yang biasa dipelajari oleh orang-orang umum itu, ya, ilmu dalam di tempat kelas ataupun di masjid-masjid itu adalah ilmu biasa. Tapi mereka lebih mementingkan yaitu ilmu laduni, ya. Yaitu ilmu yang langsung diajarkan oleh Allah kepada orang itu. Sedangkan ilmu yang biasa kita belajar seperti ini melalui kitab, melalui ulama-ulama kita, itu adalah ilmu orang awam. Diajarkan oleh manusia. Maka mereka mencari ilmu yang diajarkan oleh Tuhan langsung, ilmu laduni. Nah. Kemudian juga mereka ya berkeyakinan dengan tawakal yang yang sangat kuat saking tawakalnya mereka sangat kuat jadi mereka tidak perlu lagi untuk berikhtiar atau bekerja dianggap orang yang bekerja itu adalah lemah iman lemah imannya tapi kalau mereka sudah tidak perlu lagi untuk bekerja cukup duduk saja berzikir memperbanyak amalan-amalan batin saja kemudian mereka juga diantaranya meyakini guru mereka itu yang sudah meninggal masih hidup masih hidup cuma enggak di negeri ini di negeri lain kemudian mereka meyakini juga diantara panjang sebenarnya yang diceritakan tapi saya konklusikan bahwa mereka percaya juga bahwa baik buruk yang terjadi kepada kita itu adalah takdir Allah terima saja. Nah. Eh, nah, apa? Jadi di mana letak penyimpangan-penyimpangan yang seperti ini? Nah. Saudaraku yang dimuliakan Allah, kita akan melihat sedikit dalam hal ini, ya. Pertama adalah melihat daripada cerita yang disampaikan kepada kami panjang lebar, ini adalah salah satu pemahaman yang ada nuansa sufinya. Jadi pemahaman ini adalah lahir daripada mungkin adalah tarekat sufiah tetapi yang melenceng. Kita tahu ada tarekat sufiah yang sesuai dengan Quran dan Sunnah, tapi ada di sana tarekat sufiah yang pemahamannya kemudian adalah melenceng dari yang sebenarnya. Maka kita akan ketika ada pemahaman seperti ini, kita harus merujuk kembali kepada dasar-dasar pemahaman para ulama terdahulu dan karena ini berasal daripada rahim pemahaman pemahaman sufi kita juga harus mengambil rujukan daripada ulama-ulama besar sufi bagaimana sebenarnya mereka meyakini sehingga nampak pelencengannya ada di di mana nah pertama kita lihat masalah ilmu laduni ya ilmu laduni itu ada tidak Ilmu laduni beda dengan ilmu yang lain apa? istilah ilmu laduni ini memang sering kita dengar di di kalangan para sufi. Nah,